Hello friends, nabonchauvin nikho pha, sun pha, jan pha, nilhah pha, nabonchauvin kangailut nau salam kahin bol uve. Tuni phat a hin seinom u chu hi ahile, phat sot tah pat a hin boipiu, sot kum ni kum thum lang alhing tan, YouTube channel kahin boipi a pat a hin, tuni kho a hin 20K subscriber chu ihung lhung tauvin, ahin tuni phat hin nangho jal ahi ti iseidoh nom jal uva nachung cheh uva kipa thu kahin phongin ahi. Chuban le miho, YouTube account kahin nei a pat a hin iloi le gol tampi aumin, amaho vang hin 100K subscriber ahilouleh 80, 50, 60K tiho subscriber ana ngah tauvin, amaho jong ikipapi uve. Hinlah kei, hichan chu gal le tol hung kipatna ahile network, Manipur lang network ahung umlou toh ahile, bol ding jong ana kiboipi tapon, gal le tol jeh in ana kiboi jin ahile, ana kiboipi joulou toh dungjuiya, hichan chu thipchetna ana kium tabang ahin, tukah lah chu video hin sem, ihun sem leu 20K ihung lhung kit tauvin ti thu kipa thu seina a ti video kahin sem ahin, changvai kah a ikauvin, ol tah in icheuvin, iche lhung 20K subscriber chu ikalhung tauve ti chu tuni phat a subscriber ho jouse, eingailu a video ana ve jouse le subscribe eina bolpeh ho jouse chunga kipa thu kahin phongin, chuban le ihet nom diu jong katahsan in, khatvei cha jong withdraw kibol lou lai hi, miho hin dong jiuvin, YouTube sum payment ijat vei namu tam eiti jiuvin, ahivangin ken khatvei cha kamu naipoi na. Tua hi, ilhin diu one time pay ti dam YouTube ma mu ding kon cha ahitan, lhing go ahitan. Hijeh chun video ho hi ana ve jing u hitin, advertise ho khu ana ve jing u hitin hileu hen, one time pay ihin mu diu hitan, cheng chule kimuto kit diu hin, tukah lah hin, Jiribam lang, Tamenglong lang ho jong boina aumpon, tupet na hi santi hi pet ahin, hijeh chun, nangho jong naumna mun cheh uva damseh seh naum uvin lang, Christmas jong hung nai tan, Christmas a jong, nidang iman nu toh bang hijongle, anipi iman diu hi kagingchan, Christmas nabonchauvin advance Christmas chibai jong kahin bol uvin, chuban le Pathen henga kitao kop jing u hitin, imakho hung lhung ding ho a hi taonan kidel jing u hite ti hi seidoh nom uvin, hai, last na dingin ibonchau chunga kipa thu kahin phongin, video ana ve jing u hitin, 20K subscriber chu ilhung tauve ti hi achaina a seidoh nom in, nangho chung cheh a kipa thu kaphongin, achaina dingin ikimuto kit kah uva dingin nabonchau nadamseh seh uvin lang. Bye bye.